Barak Shalo Hano Hai Girma Sinjala Harpatimawa, Koroksan Ilangma Jokate, Korok Nino Jibi Shak Nainogot Langzaka, Patika Borjung Nogor, Veterinary College Buskango, Tuta like a Iku Malkung by Paljar bike, Patima Tayano Langma Joka, bike motornai, Rias de Bormani, Kami, Birbol Para. Bike Ukulgo Kanaite Iku Malkung Shanai, Marke Shak Deramabai, Jibi Shak Nainogotabo, Shak Narijagitongo. Gotana Kakai, Borok, Ara Parawa, Borok Kunikaye, young Bonico Somnio, Panani, Borok Palaka. Paimani Zago, Borok Chini Para by Prai, J. Birbal Para Paima by. Do Ara kilometer high, Ajes Boni Gotana Manabo, Aje Paye, young veterinary college ni Kahatonga, veterinary college ni, the Stabro Kacha, Gari. Yang officer habna ni bagai je phai jong pro apro borok bo bongni bike sudo rama suja ka phai jong kha phai pro phai bongni officer je habna ni a jaga no thik apro ko khai bor mukha mukhin ka kaisa iko gari bike office staff iko tarin ko tam nak lage bono maruti a jaga phai nang phai ke kai a jaga o waisa gari bisingo no habi thaka masa tei masa bairao khalakha gai bike khewachana gari ni tolaon khalakha tei a gari ni boro rokbo jotono aina baksa ba aina ni bike dukhomangkha baksa ka ba yagro kari jakti sang thangma ke gari kechigi thangka obono tini o jaga je theinai hingka kai a jaga no chengnoka phaiye paran boro khor mani phaine pemani hingka kai riya sini kaisa je bomung tongnai chalogo bo hingka kai bini bokhorok muti totara abo prai totara duk chokhano nimangka gari tambai nangka te kaisa cherai hingka kai yakong kaisa kebai te yatuk kaisa kebai tabsuk jora jibi hospital a cherai ni bomung kai boyar de borma bini ma babun mungka bin ma babun bomung kai bofani bomung kai budiram de borma bomani bomung kai subula de borma paran paran bomung kai birbol para ps Borjung Nagar ini mungitam bomung kai Chandra Kumar de borma bintang kalain ang binit ni paran di thago kalayo